Hola, pues hoy le voy a poner estos switches a este teclado. ¿Sí? ¿Me acompañan? Gracias. Está listo. Eso es todo. Bye. Bueno, pues ya fuera de broma voy a soldar estos switches. Bueno, tú no. Adiós. Bye. Cherry MX Blue. Estamos hablando de los Calebox Pale Blue. Y tengo estos se llaman, tienen un nombre bien largo, lo voy a poner aquí abajo, pero básicamente son Box Navy sin el box, porque tienen el stem del mismo color y tienen el click de los Navy, Box Navy. Aquí como podemos ver, enfoque un poquito. Vamos a ver, ahí se ven las barritas y podemos ver que el de la derecha está más grueso, entonces hace más ruido ese click que el del Pale Blue. Bien, primerito lo que quiero hacer es lubricar los estabilizadores, ¿sí? Para que podamos... hay que lubricarlos, ¿verdad? Hay que clipearlos y lubricarlos cuando vas a armar tu teclado, cuando lo estás modificando. Eso es de ley. Así que vamos a ver. Aquí pues primero hay que desarmarlos toditos para poderlos lubricar. Básicamente son las mismas piezas, lo único que cambia es la distancia del largo de la barrita de metal. Como puedes ver, pues no requiere de mucho esfuerzo ni mucho trabajo desarmarlos. Aquí más o menos los voy a separar para poder armarlos con sus mismas piezas que ya tienen, que no se nos vaya a perder nada. Sí, este teclado nació como un Drevo Grammar 84, tenía switches negros de la misma marca. Y pues bueno, ahora yo lo quiero super clicky con estos switches de Kailh. Vamos a ver. Vamos a tomar uno. Primeramente lo que vamos a hacer es darle una lubricadita al stem. Ah, bueno. Vamos a clipear primero, ¿sí? Aquí como ven le vamos a quitar esta patita, ¿sí? Que está sobrando, no tiene ninguna función. Y esta otra patita que vamos a cortar también, ¿sí? Misma historia. Ven ahí las dos patitas. Se las cortamos. Y listo. Así es como se clipean los switches. Los estabilizadores, perdón. Ya pues hay que repetir esta operación para todos los estabilizadores que tengamos. Como puedes ver, yo no tengo muchos aquí porque a este teclado le falta un estabilizador para el switch, para el shift derecho. Pero bueno. Entonces vamos a lubricar. Es muy similar la operación que con los switches. Vamos a tomar esta parte más grande y vamos a darle una buena pasada por adentro. Aquí es donde se desliza el stem del estabilizador. ¿Sí? Y como pueden ver, le damos una pasada. Estos estabilizadores llevan considerablemente más lubricante que los switches. ¿Sí? Porque lo que queremos es evitar todo ese cascabeleo, el ruido. Entonces sí necesitamos que tenga bastantito ahí donde apoyarse para que no hagan ruido. Y pues básicamente eso es lo que vamos a hacer nada más. Vamos a darle una lubricadita a todo. Una muy buena lubricada. Yo estoy usando Permatex. Igual aquí abajo les dejo el enlace. Funciona perfectamente bien para los estabilizadores. Y para switches también me gusta cómo funciona. Nada más hay que usar capitas muy muy delgadas porque está bastantito espeso. ¿Sí? Y como ven le estoy dando otra pasadita, pero ya no le puse más lubricante a la, al pincel, ¿sí? Ya nada más lo estoy básicamente reembarrando. Ahí les va. ¿Ven? No es mucho lo que tomé. Y vamos a darle una pasadita, una pintadita con el lubricante. Sí, o sea, es leve. En esta parte sí es leve, todo no requiere tanto. Bueno, ahí está. Pues hay que
Hay que darle, luego si agarramos ya considerablemente un poquito más y lo metemos, aquí es donde se inserta la barrita la varillita del estabilizador, y hay que ponerle más. Ahí sí hay que ponerle más, una bolita ahí, más o menos, ¿sí? Y ya después, con calma, en un momento les voy a mostrar que este ensamble lleva a su lado. Va a entrar independientemente de qué lado lo pongas, pero lleva a su lado, porque ya a la hora de la funcionalidad no funciona adecuadamente. O sea, no sube y baja adecuadamente el estabilizador, ¿sí? Le voy a dar rapidito aquí para poder pasar a lo que sigue. Lo que sigue es, literalmente vamos a sumergir estas patitas del estabilizador en la grasa, ¿sí? Y como ven, la primera aplicación estuvo mejor que la segunda, pero aquí con el pincel le vamos a dar una acomodadita para que quede mejor, ¿sí? Así que ya saben, lo sumergen y agarran ahí un buen bonchecito para que queden perfectamente bien. Y pues lo que sigue es meterlo, ¿verdad? Sí, no requiere de mucha fuerza volverlo a insertar. Pero aquí es donde les voy a mostrar que, como pueden ver, parecería que todo está bien y en realidad no, porque están al revés. Entonces, si lo movemos, no se alcanza a percibir muy bien. Voy a ponerlo de lado. Si lo hacemos que sube y baja, no hace, baja más de lo que sube, y lo que queremos es que suba, ¿verdad? Entonces hay que sacarlo, sacamos el stem y lo giramos para que pueda hacer su chamba. Con el lubricante no quiere salir. Bien, ahí como pueden verlo, ya lo giré y lo voy a insertar otra vez. Y hay que hacer lo mismo del otro lado. Va, ahí está. Sacamos, lo giramos. Si es que se deja. Mis dedos gordos no quieren cooperar. Vamos a darle vuelta. Y pues luego ya aquí me equivoqué fatalmente, pero no importa. La idea es mostrarles el funcionamiento. Ahí va, lo volvemos a insertar. Sí, ahí está. Y los dejé al revés. Pero como puedes ver, ya sube. Así que ya lo único que me toca es darle vuelta, ¿verdad? Cualquiera de los dos, no importa cuál. Ahí está. Ya como vamos a ver aquí. Ahí está. Y como pueden ver, ahí es un proceso un poquito sucio. Te vas a manchar los dedos, no tengas miedo. Pues nada más es cuestión de lavártelos. Y como es grasa eléctrica, no importa que se embarre un poquito el PCB o la placa, no pasa nada. Bien. Entonces ahora pues vamos a hacerlo para el resto de los estabilizadores. Así rapidito. Y desafortunadamente se me corrompió un archivo y perdí una buena parte cuando empecé a instalar los switches, pero pues bueno, aquí están. Y aquí, como pueden ver, he elegido instalar los Speed Navy en las teclas que se utilizan para jugar, y en el Enter y la barra espaciadora. Ahí están. Y ahí se ven majestuosos ese stem azul marino, está hermoso. Y pues ya mis Keilbox Pale Blue, que también me encantan. Me encantan, se ve bastante bien. Sí. Y ya pues lo que sigue va a ser soldar los switches, que también ya es un proceso importante, interesante. Esta es la primera vez que yo sueldo un teclado. Ya había desoldado dos, de hecho pues los switches que le quité a este PCB, y a otro PCB le quité switches también, pero este es el primero que voy a soldar como tal. Así que pues bueno, ahí está. Aquí tengo ya mi cautín, mi alambrito para soldar. Y la idea aquí básicamente es primero soldar las esquinas y el centro para darle uniformidad al PCB con los switches. ¿Sí?
Entonces lo que hay que hacer es, con una mano pones presión sobre el PCB y lo sueldas. Mira, ahí se ve mi inexperiencia. Pero bueno, pues estoy aprendiendo, ¿verdad? Esto más que nada es para demostrarles que ustedes también pueden. Si yo puedo, ustedes pueden. O sea, nada les va a impedir hacerlo. Pero ahí va, van a ver que a medida que voy soldando switches, voy ahí perfeccionando un poquito la técnica. ¿Sí? Ahí está. Y ahí si pueden ver si estoy ejerciendo presión. Estoy apachurrando el PCB, básicamente, los switches, para poder... más que nada para que queden al ras, ¿verdad? Todo bien ajustadito. Ahí está. Ya no me falló tanto. Listo. Esto es más o menos el centro, ¿verdad? Ajustar un poquito la luz para que se vea mejor. Se veía mucho brillo. Ahí está. Ya, pues le voy a dar otra pasadita aquí porque se me hace que le falta un poquitín. Ahí está. Listo. Como precaución estoy usando una mascarilla para humos orgánicos y tengo un abanico prendido atrás de mí para que se lleve el humo. Y aquí voy a mostrar un poquito más este asunto de presionar el PCB. Ahí está. Y depositamos la soldadura. No hay que tener miedo. Más que nada es tener precaución de no te vayas a quemar, ¿verdad? Más que nada es eso. Y pues proteger tu respiración. Y ahí va, pues las esquinas, básicamente. Aunque pues yo sugiero, o más bien en todo este proceso yo estuve presionando todo el tiempo el PCB para que queden bien ajustados los switches. Que queden donde deben de ir. ¿Sí? Ahí me estuve acomodando hasta que encontré una posición en la que podía alimentar la soldadura y presionar al mismo tiempo el PCB. Esto más que nada es porque después cuando pones las keycaps te podrías dar cuenta de que están chuecas. Pero es por eso, porque no están al ras, no están ajustados los switches con el PCB y la placa, el plate. Va, entonces ahí le di una limpiadita a la punta del cautín y voy a continuar siguiendo el proceso que les comento de presionar y soldar. Ahí va. Y ahora sí, pues ya le voy a meter un poquito de velocidad para ya no tardarme tanto con el video. Para que vean que está rapidito. Bien, pues ya que está soldado, hay que inspeccionar que todos los pines estén soldados. Ahí por ejemplo ya detecté un par que no están soldados, un switch que no soldé. Por ejemplo, por ahí si le falta algo, pues hay que darle otra pasadita. Así que ya que identifiqué lo que me falta, pues es momento de hacerlo. ¿Sí? Ahí va, esos no estaban soldados definitivamente. Y listo. Sí, pero siempre hay que inspeccionar que todo esté bien, porque luego lo armas y y lo conectas y no funciona y luego tienes que desarmarlo. Entonces es preferible asegurarte de que sí está bien. Y pues bueno, la idea es ahora conectarlo. Para antes de ensamblarlo y ponerle keycaps y eso, me voy a asegurar de que todos los switches funcionan. ¿Sí? Entonces aquí lo voy a poner nada más y les voy a mostrar un poquito
aquí con en una página para, puedes buscar en Google nada más, ¿verdad? Switch Tester. Y aquí nos va marcando que sí se activan las teclas. Sí, ahí va. Por el momento todo está funcionando. Bien. Ahí está. Entonces ahora vamos a dar continuar. Afortunadamente todo está funcionando. Sí, mira. Sin querer queriendo. Está funcionando adecuadamente. Perfectísimo. Ahí va. Bien. Esta no prende. Tal vez por el layout. Luego lo checo. Va. Vamos a ver. Caps Lock. ASD. Muy bien. Todo perfecto. Funciona. Excelente. Enter funciona. Ahí está. Shift también funciona muy bien. Hasta ahorita tenemos resultados excelentes. Estoy bastante contento porque está funcionando. Ahí está. El Alt sí está funcionando también porque se pone ahí el menú. Aunque no se prende la barra espaciadora. Es función. Y luego tenemos control. Luego las flechas direccionales de abajo. Bien. Bueno, pues ya que está bien checadito, que todo funciona bien, ahora voy a proceder a ensamblarlo, poner el case, acomodarlo como va, y voy a poner las keycaps para hacer la prueba de sonido, y justamente con la prueba de sonido es como vamos a terminar el video. Si tienen dudas, comentarios, sugerencias, estoy pensando hacer un segundo video con las herramientas que usé, dónde comprar los switches y ese tipo de cosas, así que quiero aprovechar para que me dejen sus preguntas y agregarlo en ese video. Bien, tengo otro armado pendiente, creo que va a ser para diciembre, así que si no se lo quieren perder, pues ya saben, suscríbanse. Gracias.